Omo, hey, hey. Osiwo, Osiwo. My sister, proud mom. Omo, this your marriage, e carry weight. Hey! Girl, congratulations. I am so happy for you. Massive big congratulations to you once again and again and again. It's not easy. Proud mom, hey, you shock a lot of people. Your marriage now, oga. Proud mom, you are now a married woman. Full married woman. You carry your oga comot from Germany straight to Nigeria, Edo State. E will not baji. You go shake your nyash. Crowd enter your marriage. Your marriage na oga. I have to be honest with you. Na the all so beautiful. Everything in that marriage is so beautiful. The dressing, the all, everything. I am so happy for you. You see one thing about this proud mom. No matter things which they do for social media, she keep on saying this one particular word. She go talk say she don made a mistake for the past. Okay, see any man wey go come her way, that man must ready. She no go settle for less. That man must make sure say he do the rightful thing. And really, e come to pass. Proud mom, may your marriage be full with joy. May your marriage be full with happiness. May you enjoy your marriage. This marriage will not bring tears and sorrow in your life. This marriage will bring happiness and good things in your life. Single mothers out there, tap for this lady blessing. I know say no be all blessing dem dey tap o. But this one na single mother of two. Okay? Who stand by words? E no make the third mistake again. You all know the story of proud mom, both babas for social media. At the end, one good man still locate her. At the end, that man wey love her for who she is still locate her. So now we be single mothers. Now we think say, abeg, I no want man. No woman wey no want man for your life. May you also find your rightful partner in Jesus' name. Proud mom, this your marriage, eh? I have to be honest with you. Now, oga, the marriage carry weight. You over try well well for this marriage. Both of you and me over try well well for this marriage because it's not easy. Bible said when a man find a wife, he find a good thing and obtain favor from the Lord. Also, it goes to the women as well. When a woman find a husband, he find a good thing and obtain favor from the Lord. May your marriage bring happiness and joy into your life. I am so happy. I am so happy for you because it's not easy. And again, for the past few months for this year, few Edo presenters don marry. I see few of them wey marry. I also congratulate una. Una marriage will bring happiness and joy. Una marriage go bring peace into una home in Jesus' name. I am so happy for you to comot from Germany, go to Nigeria, do this big wedding. Ah, girl, girl, I am proud of you. You try. Your marriage na oga. You over try. Na so Enogie OCB o. Enogie of Germany. Im marriage na oga. E carry weight. Una try well well. I am so happy for you once again. A big congratulations to you and your household. Please enjoy your marriage. You are now a married woman. Oga, osiwo, osiwo.